Pagamit kan barangay clearance as in Certificate of Indigency tanganing makapanlimos na diskubring modus sa sarong barangay sa syudad ni Naga. City Social Welfare and Development Office may pagirumdum sa mga opisyales de barangay. Yan ang tinutukan live ni Chris Novelo. Chris? Jesse, sa social media post inagi kan sarong barangay kapitan sa syudad ni Naga ang subot nagagamit sa sala na pinag-i-issue ninda na mga barangay certificate o Certificate of Indigency. Sa social media post na ini ni Kapitan Jewelyn Regmalos kan Barangay Concepcion Pequeña, Naga City, pinag-iingat kainian sa iyang mga konstituwente sa sarong modus na ginagamit ang barangay clearance na pirmado kan opisyal, nganing makahagad nin tabang bako lang sa mga residente kan sa iyang barangay, alagad sa iba pang barangay sa syudad. Primerong nakabot ako itong nag-aagad ang limos sa si ama da kang sa kuyang empleyadong basurero sa buot gadan. And mayo pong katotohanan na may nagadan akong ama kang sa kuyang empleyado. Naglilibot po sinda ang mga target po ninda mga subdivision din sa kung nasasakupan. Sa katunayan duwa daang residente kan sarong subdivision sa iyang barangay ang nabiktima kaini asin nakapagtao subuot nin kwarta. Afuera kan barangay clearance, nadiskubre man kan opisyal na ginagamit man ang Certificate of Indigency sa nasabing modus. Nakakaabot sa industry sa kuyang clearance. And sa sentro nakakaabot para ipanglimos, ipanghagad tabang. Nakonsem po si katuyuan kato, makatabang pasiring sa DSWD. Nagagamit po sa sala. Apuera kan modus na ini, pinagpapalikay man kan opisyal an sa iyang mga kabarangay, lalo na an mga kababaihan, dapit sa aligadong sarong nakamotor na nagpapamalo-malo na may hinahanap asin bigla na lang mga hapihap kan pribadong parte kan lawas kan matatimingan kaini. Jesse, matapos na ma-post nga ni Kapitan Regmalos ang modus na ini sa pakikihumabot niya to kasubago, napondo na dahil ini, ninhuli man ta sa amay nindang alarma bako lang sa iyang mga konstituentes magin sa iyang mga kabarangay. Balik sa imo, Jesse. Alright, Jos Mabalos, Chris.